Vamos a hacer cama porque nos acabamos de convencer, nos dijeron que nos íbamos a quedar a dormir. Es que se confundieron de persona con la cosa. Nomás era mi tía. Invitaron a 3 y llegaron 8. Trácatelas. Los lobos. ¿No nos hayas oído? No, yo escuché que chilló uno y pensé que era una persona. ¿Qué te comí? Llena de pánico, miedo y terror. Y luego que nos digan, no, ¿qué crees que sí te vas a quedar? Ah. En mi camioneta. Aquí no saldrá el jaguar, pero salen los dos. No voy a podernos poner. Sí, se acabó. Y vamos. Ahora mi pijama. Ya me puse la pijama y apagué todo y me voy a dormir. No me voy a desmaquillar, la verdad. No tengo fuerzas para más. Ya, outfit con colita. Ay, y con la etiqueta. Porque no me gusta quitarle la etiqueta a las cosas.